Швыщымта бзита, хвду забу амджьагӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква лалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Апсны Республика акъральгӏвра чпарала абазаква рпахьла йгылаз абаргвыраква гьаъахым. Абаза муниципал район апны арыпхьарала анхагӏвчва злаз август алачӏвара акӏвшатӏ. Алашара жвлара адкӏылара рынхагӏвчва Домбай йаланакӏуа Алибек адзгӏакӏажырта ахьыла мгӏвайсра адыргалтӏ. Йагӏвсыз амчыбыжь абаза жвлара адкӏылара рынхагӏвчва Апсны авице-президент Гунба Бадра йынйатӏ. Анйара йатема хъадан Россия йту абазаква зтахъырала Апсны айсра йпшцӏалыз йгьи арепатриантква Абхазия апны майрата къральгӏвыра шырзычпуш. Апсны Республика апны йакӏвшаз анйара йалан авице-президент Гунба Бадра, Апсны Республика ахъыхчарала Совет асекретарь Шамба Сергей, апрезидент йадминистрация унашвахъцӏарта ахъадайтарагылагӏв Будба Саида, Къарча-Черкес Республикала абаза жвлара адкӏылара ахъада Къванча Умар, аэкономика наукаква рдоктор, агӏвгӏвчва рсоюз йалу Этлух Олег, Черкесскъала адепутат Бадырбей Ахмед. Асасчва йрайгвауата Апсны Республика авице-президент Гунба Бадра йгӏаликӏгӏатӏ абазакви апсуакви йшуагӏахъакӏу, йшацдзакӏу. Къарча-Черкес Республика йту абазаква Апсны Республика акъральыгӏвра уысквала йзынйауа абаргвыракви датшагьи йу азцӏгӏараквакӏ анйара атшан йгӏайрахатӏ Къванча Умар. Зымгӏва йрапхъаз Апсны апны акъральыгӏвра хабза абазаква рыхъазла рахӏа йшмайразлуш. Вице-президент Бадра Зураб йпа Гунба анйара амш хӏайчважван, ауи хӏйынйатӏ. Хӏйынйан азцӏгӏараква йхӏымаз зымгӏва, ауаъа 10-бума сымгӏвайсуазтын зцӏгӏараква хӏыман. Йапхъахауата йгылаз ари ауыса прописка. Ауи хӏанайчважва амщтахь зынла йхӏватӏ анйара апны, ауи уыс йалхӏыргатӏ, президент мачвы йаквицӏатӏ, указ йгӏацӏищтӏ, ауказгьи гӏахӏитатӏ. Азцӏгӏарала абар джьауап йшвыхӏтитӏ абазаква рыхъазла адоброволецква, ауи айскваз, айсра йпшцӏалаз, Апсны апны айсра анакӏвшуз, ауи адоброволецква йщти абаза йбзазауа, абаза зарубежная диаспора зырхӏвауа, ауатгьи апрописка ауыс йшмайразлуш ауаса йщаквдыргылтӏ. Йанакӏвызлакӏгьи уыс ду абытовой уыс йанарыццитӏ. Вот аригьи амашина ахъгараква йанарыццтӏ ауи рыцӏа. Анйара атшан йызквгӏашӏасыз азцӏгӏараква йрыуан хӏреспублика ашӏаква, йалкӏгӏата абаза ачкӏвынчви ахӏвссакви Апсны Республика йхӏаракӏу ауниверситет апхьара йщтира, Черкесск-Согъвым амгӏва ауыхвара, Апсны Республика ауагӏа хъайззара апны йгьи аорган власть абаза дшалазлуш. Ари акӏвымкӏва Черкесскъалагьи Апсны агӏащтийыгӏв дшаъазлуш. Черкесск-Согъвым амгӏвачпара зымгӏва рхӏвитӏ, зымгӏва ртахъыпӏ. Айшыста йхӏчпарыквын, 3 сахӏаткӏла хӏнадзауата, ауи шабыжта бзи йызлушын хӏыхъазла. Ауи акӏвымкӏвагьи Абхазский государственный университет хӏцатӏ, анйара акӏвшатӏ, аректоргьи Гварамия Олег Алексеевич чвгьата гӏвычӏвгӏвыс йгьи дбзипӏ йгьи дгвыбзыгъапӏ. Апсны апны йыхв дупӏ. Ауи йхӏватӏ: швгӏай, швгӏайгва, абазаква, бзи хӏшвыгӏбитӏ, астудентква йгӏайуазтын хӏайгвыргъьуштӏ. Йгьи айсра йанаъамызгьи йапхьун. Ауи амщтахьгьи йцунта университет йыцӏалуан. Ауи акӏвпӏта, вот, ужвы апередача апшуа йрасхӏвитӏта, зымгӏва банпараква йгӏадзынгылуа ранчва, рабачва йштахъхузтын йыцӏалныс йахӏашвхӏвта швхӏцхърагӏапӏ ауи уысла. Аджьбакь Анжела, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Абаза муниципал район апны арыпхьарала анхагӏвчва злаз август алачӏвара акӏвшатӏ. Ансисквша йадыргалу апедагогика алачӏвара йалан Абаза муниципал район администрация ахъада Кӏвыжза Руслан, апхьартакви асабигӏзартакви рунашващпагӏвчва рынхагӏвчва. Аконференция гӏахъитӏуата Кӏвыжза Руслан арыпхьара нхагӏвчва йгӏаргванхауа апхьара сквш шӏыц адахӏвраква рыгымхауа, ргӏарбараква йанакӏвызлакӏгьи бзи йызлырнысла драйхӏвахӏвтӏ. Ари ахъазымкӏва йагӏвсыз асквш анхара апны йайхьта тшгӏазырбаз анхагӏвчва адахӏвра швъаква рквнайыргатӏ. Абаза районла арыпхьари культура ахъвшара аунашвачпагӏв Мартаза Земфира алачӏвара йгӏалалыз арыпхьарали гӏзарали амуниципал система анархара хъадата йаму, ауи агъьчӏварала йгӏарысабапхауа ашӏыцраква хӏва йазхьзыз адоклад дгӏапхьатӏ. Мартаза Земфира Абаза районла апхьартакви асабигӏзартакви знархарала йапшым ауагӏахъа проект «Образование» джьгарта йшалалуа гӏалылкӏгӏатӏ, йагӏвсыз апхьара сквшы агӏарбараква дрыквгӏашӏастӏ. Ужвы хӏреклама швапшырныс швахӏрайгвитӏ, ауи амщтахь хӏнатра нахӏырдзахуаштӏ. Къарча-Черкес аправительства хӏреспублика ауацӏала цхърагӏара йазыбжу атгӏачваква раъаща зрымайруаш ахабза нарахвтӏ. Ауи ауыс рыцӏа йауацӏыхта дгӏаквчважватӏ Абаза районла анхари асоциал агъьчӏварали аунашвахъцӏарта ахъада Меремкъвыль Айша. Данную помощь включается именно в поддержку малоимущих. Цхърагӏара йазыбжу ркатегория йалашваз атгӏачваква хъата млыквырхӏара йгьи йдум хӏаракьат чпара уысква гӏахъыртӏырныс рылшуштӏ. Датшагьи ачӏвагӏакӏ тшазызбжьара зтахъу агӏвычӏвгӏвыс йапхьара йаквшвауа апхьадзачӏвыхӏара йзыхӏшвуштӏ. Ауи акӏвымкӏва уыскӏгьи йадкӏылам агӏвычӏвгӏвыс нхарта гӏайауындзыкӏьа пхьадзачӏвы йыквшвитӏ. Ужвыгьи йаъапӏ йапшым цхърагӏара хӏва. Ауаъа йаланакӏитӏ акоммунал швара, атгӏачва абзазара апны йапхъахауата йыззыбжула йадгалра. Ауат ауысквала азцӏгӏара зму Псыжв кыт Къвныжвдза Махӏчари йыхьыз нкъвызгауа аурам 151-хауа ауыхвара Абаза районла анхари асоциал агъьчӏварали аунашвахъцӏарта швхӏазгӏай, йа арайон йаланакӏуа МФЦ. Араъа бзи-бзи йгӏашвгвынхӏыргӏвуаштӏ бизнес-план таразта йшыжвгӏвуаш, швъата йазкӏра атахъу. Агӏвычӏвгӏвыс ахчала хӏицхърагӏата рахвы, квтӏу йырхӏауа далагузтын йа датша уыскӏ гӏалайыргарквын сквшыкӏ анахъыцӏра амщтахь мзагӏдзапхьадза хӏынхагӏвчва йдырхъвыхуаштӏ йадзаз апхьадзачӏвы зквирыдзуа йтгӏачва рбзазаща рыцӏа йайгъьхазтын. Ауаса йара йльажьамкӏва йуысква аквымшвауата йгӏацӏцӏызтын, дызлагаз ауыс апны йгвыгъраква йызгӏамырцӏабыргызтын йари хӏари хӏызбжьашваз ангӏалра гӏахӏыршӏыцхуаштӏ. Что это произошло не по его вине, мы можем продлить ему соцконтракт. Мыхц Керем йыхьыз нкъвызгауа Абаза район абиблиотека «Культура уагӏахъа» проект апкъ йтата модель библиотека гӏаныршарала апрограмма йалапӏ. Уахьчӏвала ауыхвара йгьи адгалра анхараква акӏвшитӏ. Ауыхвараква анхӏыргӏалтӏ, ацӏыхъва хӏнадзитӏ, мебель гӏатагӏгатӏ, датша йапшым оборудованияква гӏатагӏгахьатӏ. Ужвласыла йанхӏыргӏалырквын, сентябрь 30-го йаквхӏырпшитӏ, йхъхӏтӏуаштӏ модельная библиотека. Ауи модельная библиотека хӏреспублика, йапхъахауата Абаза район хӏа хӏакӏвапӏ йадызгалыз, аджвгьи гьйымчпазтӏ. Хӏапшыпӏ йшцауа, хӏгвыгъитӏ ауагӏа рыцӏа щардата библиотека йгӏахӏрайгваныс, асабиква ракӏвызтынгьи, адуква ракӏвызтынгьи, дасузлакӏгьи йтахъу йауаштӏ ауаъа. Акнигаква ракӏвымкӏвагьи мероприятияква хӏчпуштӏ, йапшым акружокква хъхӏтӏуаштӏ. Йшызбауала, Псыжв йтагылу район абиблиотека модельная зымгӏвагьи йыргвапхуштӏ, уагӏа гьагхушым. Са йшызбауа ауи акӏвапӏ, асаби йакӏвызтынгьи, аду йакӏвызтынгьи, взрослый йакӏвызтынгьи, йунапӏыцӏакта, книга унапӏыцӏакта унапхьауа, рыцӏа удырраква рыцӏа йцӏулахитӏ, рыцӏа йгӏаугвынгӏвитӏ йгӏазквчважвауагьи хъагьи. Йшызбауала, адуней апшыща рыцӏа цӏулата йунарбитӏ. Цӏабыргыпӏ йбхӏвауа, заманкӏ рыцӏа мачӏын абиблиотекаква йцаквуз, йапхьуз книга назахвуаз. Уже арасахӏат интернет шаъугьи, интернетла йутахъу зымгӏва шуауагьи, абиблиотекаква уагӏа хӏызгӏайитӏ, акнигаква йапшым акнигаква йазыпшгӏитӏ, йнарахвитӏ, йапхьитӏ. Йшызбауала, ауи зынзаджвыкӏгьи йгьыдзуашым. Акъыль зму, зхъа нхауа ауи книга дапхьуштӏ йанакӏвызлакӏгьи, зынзаджвыкӏгьи йгькӏайрышвуашым. Хӏара хъадата йхӏпхьадзауа абанпара йгӏадзынгылуа асабиква ауи йазыхӏбжьаныс. Ауи акӏвпӏ мурадта йхӏкӏыз ари модельная библиотека асабиква шгӏайуаш щарда-щарда планта йлахӏхтӏ. Йшызбауала, йыгӏва йгӏайуаштӏ, минуткӏ шрауа свободната йгьыгӏвнышвтуашым, йауа ухӏварыквын ауаъа джьащахъвара щарда дыгӏгалтӏ. Йара ауи интернетгьи использовать хӏчпуштӏ, йара ауи книгаквагьи использовать хӏчпуштӏ, ауи акӏвымкӏвагьи, ну, зымгӏва гьсхӏварым, щарда хӏпланква йрылапӏ. Йагӏвсыз амчыбыжь «Алашара» жвлара адкӏылара апны йгӏаныршу ашӏаква рхъвшара рбзирала ужвыгьи мгӏвайсракӏ акӏвшатӏ. Ари азын ашӏаква домбайла йдырхаутӏ. «Алибекский» хӏва йзыхьзу адзгӏакӏажвыртадза йымгӏвайстӏ. «Хӏабадучва рыщтала» хӏва йызхьзу апроект ашӏаква рхъвшара абзазара йалыржьищтара сквшквакӏ цӏитӏ. Ауи заман ауацӏала амгӏвайсраква йгӏалалуа рпхьадзара рахӏа йщардахатӏ, йгьи абазаква йырхъазымкӏва арахьарат ауагӏахъаквагьи йгӏалалуа йалагатӏ. Амгӏвайсра атшын чкӏвыныргӏа аджв-аджв йабадыруа, ахабарква абархӏвуа, йгӏакӏвзыршуз апсабара пшдзара рылархӏвауа, рнашх щтӏыхта йалырхыз атыпдза йцатӏ. Йащтагӏайуата агвып тшпсщара йгӏашӏасын рызхъара йайчважватӏ, йхъвмартӏ, йгӏахӏвытӏ. Йакӏвшаз амгӏвайсра 42 шӏата йгӏалалтӏ. Швабыжта зымгӏвагьи йыргвапхатӏ, йрымаджьащахъвахатӏ. Ауи апш мгӏвайсраква мурадта йрыму ашӏаква тшазыркӏкӏыта, дара мурад рымата, агӏвагванакӏ рымата тшадыздыркӏылуа, йабадыруа, йыргвапхауа, йрымгвапхауа йалачважвауа, ну, тшабадырдырныс акӏвпӏ. Ауи хӏаныз Алибекский водопад, домбай швабыжта йпшдзан, зымгӏвагьи йыргвапхатӏ, аводопад швабыж йджьащахъван. Ужвы интернет апны зымгӏвадзугьи йгӏатарцӏитӏ, швабыжта йыргвапхатӏ. Аджьбакь Анжела, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарква лалу анатра алхӏыргитӏ. Сара Али Заур бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа апщашадза. Асиноптикква ахабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республика апны квашуа гӏаквуштӏ. Тшынла ахӏауа апхара 11 градускӏла йхъалуаштӏ, ацх 13 градускӏла. Апшаласара секундкӏ ауацӏала 2 метракӏи бжакӏи йнадзуштӏ. Абаза район апны тшынла ахӏауа апхара градус 20-ла йхъалуаштӏ, ацх 18 градускӏла, ква гӏаквуштӏ. Апшаласара секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесск апынгьи ква гӏаквуштӏ, тшынла ахӏауа апхара 11 градускӏла йхъалуаштӏ, ацх 15 градускӏла. Апшаласара секундкӏ ауацӏала 4 метракӏ йнадзуштӏ.